Buenas tardes a todos, queridos amigos, bienvenidos al canal. El día de hoy quiero mostrarles eh, la segunda parte de, esta, de estos videos que estoy haciendo con respecto a los colores que obtuve de, de las semillas que sembré de gasaña. Miren esta belleza, parece que fuera una combinación de esta con esta. Miren qué maravilla. Eh, aquí faltan todavía unos botones por abrirse. Ahí creo que hay otro todavía. Hay unos que están hasta abajo. Eh, estos colores, así como este, yo no los había, no los no eh, los no lo encontré en ningún vivero. Entonces esa es la ventaja de obtener estos colores por medio de semillas. Entonces voy a esperar que se abran los otros botones y así les muestro los otros colores bueno amigos aquí están ya se abrieron los otros botones es este y este que está aquí eh, la verdad es que en algún caso se pueden se pueden ver que eh, tengan algún parecido pero no eh, me he dado cuenta que así como esta era más oscura, pero conforme se va marchitando, va perdiendo esa intensidad. Ahora esta, esta sí es de ese color porque hasta el día de ayer fue que ya se abrió junto con esta. Entonces realmente como lo dije anteriormente, eh, muchos de estos, varios de estos colores no los, no los había visto en. En, en los viveros aquí viene otro este todavía le falta mucho para crecer entonces la ventaja como lo mencioné anteriormente de, de trabajar con semillas y en el caso de esta planta que es fácil reproducirlas por ese método son estos colores que podemos obtener entonces eh, estos son los colores que tengo por el momento entonces gracias por acompañarme, que Dios Todopoderoso los bendiga, los cuide junto a sus familias y si Él lo permite les traigo contenido más adelante amigos, hasta luego.